bathi babuze emfundisi sizayitshelaphi ipasika kule game. Hallelujah. Amen. Wathi okay jongani baphuma bathuni nihambe straight bangadibani noTholipheli nimlandele. Amen. Amen. That means besihamba bengenandawo yabo yokuhlala yokwenzela eyothini. Hallelujah. Amen. Wathi nimlandele nibuze kuye uba indawo yabahambi ngeyiphi abakuleli ndlu yakho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So uYesu Kristu iBhayibheli wathandaza phaa wade wabila. Hallelujah. Amen. Ngiyabila kafika ingelosi yambetha emagxeni ngathi fanele ngiyamezela yabona ngoku umsebenzi kaThixo uthini uzawufezekisa. Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibheli wobethele emnqamlezweni nxafikayo phaa wathetha izilwimi. Amen. Ele master bathi bawami ushiya ngale unyamezele kubuhlungu. Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibheli wakenwa waqulunjwa wamuncu wabethwa akayo emnqamlezweni wenze njani ke ngoku unyamezele. Amen. Amen. Engqityobethwa akayekanga usabethwa kodwa kaphinde kodwa wakuthatha ijoko Amen. umnqamlezo wakhe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Kwathi ngathatha ntoni Ijoko. umnqamlezo wakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Athwala umnqamlezo ngexesha umnqamlezo ongekho lula. Hallelujah. Amen. Into ezilandelayo. Hallelujah. Amen. Kwathi matye ntoni umnqamlezo wakhe nga azofika abethele kuwo. Amen. Amen. iBhayibheli wavela wanxana wathi nxaniwe. Amen. Senxaniwe mazulu ufanele baninga amanzi. Hallelujah. Amen. Kodwa bavele bamnika ivinika le iqwethayo Amen. le ilumayo Amen. senze baze wena entlungu mo Amen. lo mntu lo unyamezela. Amen. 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 iBhayibheli kwakunomfana oyomhlaba ephangweni kwasisemanzi athi sigazi. Hallelujah. Amen. laa mfo wathi baphumela amanzi phaa wathi wabona hey man lo mntu lona ibinguye ngqo nyanyani yena kaThixo. Hallelujah. Amen. Lemizi bengaboni kahle abantu lo bantu ingabona kahle ngoku. Hallelujah. Amen. uYesu Kristu lo ngaxa kutheni unyamezela. Amen. Hallelujah. Amen. Kanti ingilosi kaThixo okanye abantu abasuka ezulwini ukuthi bafika endaweni ehlala uLothe which is iGomora neSodom fakuthatha. Amen. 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 Abafika phaa abantu amadoda engingqi afuna ubathatha abaqhephula. Amen. Amen. Abonakalisa iBhayibheli lamadoda ave aqobo okay into abasenze masibathi njengezandla okanye sibavutheze babe zimfana. Amen. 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 So uYesu Kristu